Audio sound by Tut Kor Panang Tula Kaba. Ɛn wan wi̱i̱ Bor ciaŋ, wi̱i̱ lɔk kɛ la kaŋ nɛy ku nya Bor jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä dee tɛŋ lo̱. Ta̱a̱ wärɛ cɛ kɔn ni, ma wä go̱r cuŋ ba ru cɔl wun diaal ku cɔl kɛ wee ni go̱r. A banɛ Malaysia, ni dur gaŋ lɔw, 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 wee lɔk mi nan, ɛrɛ banɛ kɛ Russia kɛ ni China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan, lɔw, lɔw, rööl lɔk mi nan, ɛrɛ banɛ kɛ Russia kɛ ni China, wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä go̱o̱r ben a bɛ lɔw, ni ben ji̱ na kä buŋ jak, cu na ku ben ni nhiam gɔaa, cu na ku cieŋ kä diŋ ba rɛŋ kä nɛ tuny, cu ma ni wi̱i̱ duaar ga̱a̱ny, walɛ di di kieŋ go̱o̱r nɛ ka̱c wi̱i̱ raar kä cie yi gɔaa cay, rɔk rɔk gua̱a̱ni galiɛl, dak jop ri cieŋ kä yi di, wer kɛ ben, wer kɛ ben kä Nyabar, Nyabar cie nuŋ jak, kudu wudɛ thɔr man jɔŋ bɛ yam, kä cie man bul pa duay, rɛy dhɔaar a gal pa ŋaw man thur wat. Yori yori ci en Sudan di an man kɔn, wee yan ne kä duk dhɔaar, kudu cie läŋ kä liay wur, pa gɔr bul bɔl kä duk kɛr, ya pay kɛn ci lɛ wi̱i̱ kɔn, in were kä nyal jien tiaŋ, ben kä nyirɔl. Kun yi̱th kɛn Manyaŋ Maluɛl, Manyaŋ Kuɔl, Manyaŋ Jiɛn Sɛy, Manyaŋ kɛn Bi̱i̱r, Kulɛ Dɛŋ kɛ Dhɔr Nyalili. Ɛn wanɛ wi̱i̱ bo̱o̱th. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal nɛy ti na cɛ luny jɔw cuarɛ ŋuaŋ kɛ nendä. Mi te kɔn thi̱n ɛ lat kɛ kɔn te kɔn rɛy köör. Ba bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ kä te tɔt go̱o̱r ɔ ba ruac thi̱n. An ba ruac today, today ba ruac. Mi thiec dee ba wäkä ba ban ni gar ci ga, ni gar ga luaani ci ga̱a̱c. Gua̱a̱th tɛth thi̱n mi ti tekä. Gua̱n Nyakumɛ go̱o̱rä ba ruac kɛ ji̱. Bi mi thiec dee ba wäkä gat duɔ̱n ni gar wei. Gat duɔ̱n ni gar wei gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi ti tekä go̱o̱rä ba ruac kɛ ji̱. An bä ruac kɛ gaat köör kä Bentiu. Kɛ nhiam a ka̱n mi thiec dee ka̱n ni to. Ciɛ ka̱n ni ruac. Jiɛ wä baba ni John. Baba ni Gatɛny. Ciɛ mi thiec du ca receive. Ci nɛ mi thiec du jiɛ. Kɔn nyet ca dap ɛ wur mi bum mi cɔal i̱ Gatɛny. An tɛth lɔcdä bä kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ Kuoth la ce̱t kɛ ŋuɛn tekɛ run an wäl bädäk. Jiɔ ji̱ bum ni tet. Bum ni tet kɛ ji̱n ci dap kɛ gaat ti bäm buɔ̱m. An Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Gatɛny, Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Yɛn ram kɛɛl ɔ ŋot yɛn kɛɛl ɔ, Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Baba bum ni tet. Bi Kuoth bɛ ji̱ ka̱m wei. Kä bɛ ji̱ moc kɛ pual puɔ̱ny gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɣän bä mi thiecdä ba took kä bä ruac kɛ gua̱n Nyakumɛ Ga̱a̱c Gatluaak. Gat Dilä kä gaat di nɛy gɛɛkä. Wur mi känɛ moc kɛ buar, wur mi ci dap. Wur mi nhɔk wec gua̱n. Mi thiecdä nɛmɛ wëë kä ji̱ gua̱n Nyakumɛ gua̱n nɛn ŋä thi̱n ɔ. Ko̱ ŋän ŋa̱c jɛ wä ŋot i̱ tekä. Dhɔran kɔn i̱ ti kɔn in cal kɛ i̱ Lɔw Nuäär. A dhɔr mi la gaŋ kɛ yɛ. Kä nɛy ti kɔn la ja gaŋ kɛ ji̱kɛ. Yɛn gaat diaal kɔn in jal kä dɔr in täämɛ. Ciɛ mi pay yɛn a to̱o̱. Ɛ mi te thi̱n ni wal ni mɛ kä yɛn ŋuɛ̈tni. Cia däbäkä. Cɛ ŋɔaŋ ci wäthkun cikɛ low. Te yɛn thi̱n. Wän Nyakumɛ ti dɔɔr kɛ run diaal ti la kän ji̱ li̱th. Ci ko̱ri tɛr kɛ cio̱ku. Kɛ ɣöö tɛkɛ mi go̱o̱ri bi nöŋ Lɔw. Kä min gaŋ di̱t rɛy kä tëë diaal tëë kɔn. Ciɛ kɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ danɛ tɛɛri. Kä bo̱th. Mëë cua nɛy diaal cua kä thuu nhiamdu. Li̱pɛ ni ji̱n ɛmɛ koc ji̱n bi mi te rɛy lɔɔkä biɛ thuu. Kɛ jɔɔk gan lɔɔkä diaal tëë kɔn tëë ci baŋ kä nä. Kɛ gaat rɛ̈ni. Kɛ män jɔɔkni. Tëë ka̱n kä ji̱. Ɛ jɛn ɛmɛ. Cualɛ ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö mi ji̱n mi ti tëëkä. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö go̱o̱r cieŋ ji̱. Gua̱n Nyakumɛ ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö go̱o̱r cieŋ ji̱. Mi tɛɛkä duɔ̱ɔ̱p mi jiɛc kɛ ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ Gargaluaani ci ga̱a̱c. Cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Rɛy lɔɔkä go̱o̱rɛ ji̱. An thilɛ rat diɛn bi nɛy cɔl. Bakɛ cɔl ni yɛ. Cä ba raar la Nyandɔw Pal. Mi ca dam wun lɔɔkä. Ɛ wuni ti ŋot kɛ ja̱l kɛ ciökiɛn. Ti ci wäukiɛn cikɛ buɔy. Rɛy köörɛ ca nɛy dap thi̱n. Today cia bɛ tɛr kɛɛl kɛ gaatkun. Gargalua gua̱a̱th ti thi̱n ɛ go̱o̱r cieŋ ji̱. Cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Jɛn message dee mi lar ji̱ nɔmɔ ɣöö cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Gat duël ni gat wec mëëdan ɛ jiɛc kɛ ji̱ kɔɔr gat muɔɔr ni Riek Machar. Ɛ ɣöö ri ɛ gan South Sudan tëë ca näk kɛ 2013. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ nyuur kɛ ji̱ dɔɔr gua̱a̱th ɛ dan ɛ ti thi̱n. Mëë curi na jiök ɣöö ŋän cä rɔɔdɛ bä ma rɛy. Curi Riek jiök ŋän cä bä wä rɛy. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca näk kɛ 2013. Thilɛ mi bikɛ col. Ci Riek jiök tɛɛr ni ko̱r. Mëë ci Riek jiök ëë ca ji̱ nuɔ̱ɔ̱p in bi nä. A jɛn ni cieŋ dɔɔr cuɔ̱ɔ̱ŋ cieŋ jaak. Nyɔak ji̱ kɛ mi jiɔk ji̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Go̱o̱r cieŋ ji̱. Gat duël cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ji̱n gat duël ni gat wec cieŋ go̱o̱rɛ ji̱. An ciɛ gua̱a̱th mi nan. Yɛn gua̱a̱r da̱a̱ rɛw. Ciɛ gua̱a̱th mi nan kä yɛ. Dee yɛn ɛ jakä ciɛkɛ. Dee yɛn ɛ jakä ciɛkɛ. Kɛ ɣöö go̱r cieŋ yɛ. Cia dap kä gaat ti buɔ̱m buɔ̱m. Gaat lɔɔkä bumkɛ. Cia dap kä wun ti buɔ̱m buɔ̱m gaat lɔɔkä bumkɛ. Duŋdɛ wä mi wiaa com muɔ̱ɔ̱n lual. Ji̱n Gargaluaani ci ga̱a̱c. Yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ gar wec duel. Bi buɔ̱m gan lɔɔkä ti kɔn ba rɔ̱diɛn rep. Go̱r cieŋ yɛ. Gat col i̱ ruɔ̱t ɛ la nɛy diaal tin kɔn tin bi li̱w kä jɛn 2026 ɛmɛ. Tekɛ te dädu. La nɛɛni jɛn tämɛ la wä nɛy diaal tin kɔn tin jiɛc kɛɛl kɛ South Sudan. Jälkɛ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Yɛn cia mal Jinub Sudan cia gaŋni kɛ gua̱a̱m ci bär. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in thuɔ̱k kɛ gaatkun today. Cia ga̱a̱n nɛn kɔ̱kiɛn cia kä gaŋ tëk kä Jinub Sudan kɛɛliw. Kɛ go̱r malä kɛ ɣöö Jinub bi na cieŋ thi̱n kɛ mal. Kä ca ruacdun ca lo̱o̱k gat go̱o̱run i̱ ja̱ŋ. Ci na bia jiɛn dɔɔr to dɔɔr wä na wanɔ kä bi na wä wanɔ, bi na wä wanɔ kä bi na wä wanɔ. Kä bia ŋot kä mi lar yɛnɛ. I̱ ŋuɔ̱nɛ ni bitdä kä kɔn ji̱ South Sudan. South Sudan ɛ duŋ nan kɔn diaal duŋ ni ɣöö gat col. Run nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ni kä ben ti wä mäni ni ku yiëër. Kɛ duɔ̱m mal South Sudan. Gat col kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri. Tin kɔn la yɛn ka nɛn kä social media kä rual kä social media ci dun a mɛ ruac kä kän ɛ yɔ̱ŋ. Ɣöö ci wuni kɔ cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö ram mi tek te wi̱i̱ kɔam kuäärä dee min te thi̱n in täämɛ. Bɛ ku riet kɛ kui̱ gan tin kɔn cɔal kɛ gan Nuäärä kɛl kɛɛl ci duɔl. Ci kumɛ Jinub Sudan cɛ dee la ɣöthɛ ni kɛɛliwdɛ. Ba kä ɣöth. Ba bil pa̱a̱m ba ja ɣöth kɛ ba naŋ dhɔrɔ mi ca ji̱ kɛ ca kä gur. Bi na rɔ nyɔk wä dhɔrɔ. Bia ma lɔ lat kɛ ŋa̱ni. Gat col i̱ ruɔt. Ci gua̱a̱th min kɛ kui̱du kɛ go̱r nɛ jɔwdu. As a cap Jinub Sudan ti ca näk kɛ run. Go̱r nɛ jɔwdu. Ala cap Jinub Sudan ti ca näk kɛ run. Ciek mi cɛ dap kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k kiɛ gaat da̱ŋ ŋuan mi tɛɛ mi näk gaatkɛ. La cɔɔl ɛ Kuoth Nhial bɛ jiök gua̱di̱n. Cɛ gaat luɛl kɛ tëkdä. Kɛ ɣöö la guiy jiɛn gaat da̱ŋ rɛw ti tɔ̱ te cɛ dap tɔ̱ di̱n kɛn. Kä jɛ la ciek la thop ɛ rɔɔdɛ. Kä ciek ɛ jɛn wei. Mi cɛ cop today yɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Cikɛ cop ni kä ka̱a̱th ti kɔn ti tekɛ gaat ti nɛn yɛn kɛ. Gat in duŋ ti̱i̱t inan in ca man ca nä. Kä ca puɔ̱nydɛ ca bar cɔnikɛ ɛŋu mi liip yɛnɛ? Wun nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu mi liipi? Wun nuɔ̱ɔ̱rä liŋ mi ŋuɔ̱t mi liipi? Wun nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu mi ŋuɔ̱t mi liip yɛnɛ? Ɛŋu thok kɛn i̱ do̱r ɔ? Ɛ liŋ mi thok kɛn i̱ do̱r. Gat col i̱ ruɔt. Go̱n ɛ jɔwdu. Go̱n ɛ jɔwdu. Go̱n ɛ jɔwdu. Kɛ ɣöö ci wur jäŋä. Cɛ na bi kuɔ̱m mi cɔal i̱ ɣöö te ɣɔw kɛ mal. Mi gaŋ ni gaatkɛ. Kä tɛɛkɛ gaat ti ca dap kɛ dap in kɛn gaatkiɛn ti a li̱w nä. Ba yɛ lɔ moc gaat ɛ ja̱a̱ŋ. Wur jäŋä bɛ yɛ moc kɛ gaat. Mi cɛ lar ɛ jɔth. Ɛ liŋ mi kuɔ̱rkɛ. Kä mi la raan a lar today yɛn ɣöö ŋäni cɛ te thi̱n. Min tɛɛkɛ ŋak mäni ji̱n a bɛ wä kä ji̱. Kɛ ɣöö ram a nakä ma thi̱n mi jiääk mi cɛ lɛ kä na nakä na kɛ ciöt mi cɔal kɛ nuäär. Gat col i̱ ruɔt go̱n ɛ jɔwdu. Go̱n ɛ jɔwdu panyan go̱r nɛ yes. Kä mi ci te kɛɛl kɛ nɛy lär yɛ nɛy. Muc nɛy kɛ warɛgak kɛ kɔn cakɛ ko̱r tɛɛr enough. Kɔn gaatkun ci nɛy ko̱r tɛɛr enough. Just go̱r nɛy ni backup ɛn ɣöö bia nɛy backup. Mi ci te kɛɛl kɛ nɛy muc nɛy kɛ warɛgak gat col.